Nah. Ten bagus tiang nu magisah ning ngigel. Kuang wedang nih, kuang wedang. Lanjut. Yén nyak makéné, mana suud. Lanjut, kénkén mata, belangan lélén. Ini pendekin, pendekin. Oh, pang kéto para bekas batu. Jani, Bapak. Kéné mara tiang demen. Adi onyang kedék nepuk tiang, tumbén nepuk jeneng kéné. Tiang nak jelema niki. Nggih. Pang kéné mara demen tiang manggih ida dané titiang ring ngomah anyar kén Déwa Ratu, kompak. Walaupun sareng kidik uning tiang ring ngomah anyar sareng kidik mangkin samian sampun medal niki nonton. Nggih, patut. Oh, tidak terkecuali nggih. Om Swastiastu, semeton titiang sinareng sami tumenan gatra becik. Yadiastun wénten situasi puniki. Nggih, suksma tiang polih ngaturang ayah ngiring ida dané semeton titiang sinareng sami riki ring Banjar Uma Anyar. Tepuk tangan dumun. Makelo peduang tiban ngoyong pakaian tiang, pakaian dah ketia umah apa dan kali saswan. Karo makesiab nyaluk kamen apa ya isiné nang kenol umah kali saswan isi. Tapi sing kénkén yang penting polih titiang kedék pakenyung. Mangkin jaman niki harus ida dané tertib nggih. Ampun samian pakai masker. Nggih. Anggiang nak apa, protokol kesehatan nggih. Anggiang masker. Oh, cara tiang mangkin ampura tiang kadi ngorta tan mangkin masker nggih. Nggih. Aduh, sugra titiang semeton titiang sinareng sami puniki. Titiang majujuk nggih. Jero mangku sugra titiang betén nggih. Nggih. Harus kénten yang bawah hormat dengan yang di atas, apalagi jero mangku. Nembé tiang pun suwé tan polih ngatur ngayah riki ring umah anyar. Minab sampun lali tiang madan Désak Rai Diah Permatasari Anggun Bunga Citra Lestari Dewi. Pang kéto nang ayadan biar jeneng kéné pas-pasan. Adané peluwung nggih. Jeneng tiang jelék tapi solah tiang bagus. Anggé tiang ngaturang ayah. Pamekasné riki ring umah anyar pang Déwa Ratu titiang uning riki umah anyar jagat maju. Oh. Nggih, akéh polisi, akéh tentara. Akéh pegawai. Petani terus wénten petani. Harus. Apa nang orang tan wénten harus niku. Oh, nggih. Cara jumah, walaupun tiang dados pragina, mangkin jumah tiang biasa numbek. Mangkala batis secara nut tuh. Lung ikung bluluk kan batis tiang tapi tiang sing lek. Walaupun tiang numbek niku pekerja utama niku. Mangkin tiang atur ngayah wau di belakang, tiang sedet ibu PPKK ni lemah wani apa luwa ni kita. Nggih, jangan dipermasalahkan tiang puniki tiang dados cewek, ni demenan tiang dados cewek napi. Oh, padahal tiang wani jumah biasa. Oh, tapi diolah sampun tiang orang bencong. Tiang cuman bancih mungkin lekat. Tapi bancih normal, kurenan tiang ngelah, panak tiang ngelah, mitra tiang ngelah. Kéngkén orang mitra memih. Jangan nak berpikir negatif, berpikir secara positif mitra nika napi. Mitra sawitra, mitra timpal to. Timpal alih pang liu. Nggih, walaupun tiang jumah sing lampung kan cara gending Widi Diwano. Tiang liu, tiang lah timpal nika ngan tiang kesugihan. Oh, pamekas wénten niki ring napi pesaning Banjar. Tiang nampak saking riki. Makecosken tiang riki di tukadé pun dadauh ni jumah tiang pun tiang pules. Nggih. Oh, nggih. Ngiring gesang Ida dané semeton niki ampun boleh bocor niki. Mangkin napi ngambalang niki terus-terus sampun maju. Nggih. Samian saking ngriki nggih. Tuna-tuna riki ring Umanyar. Bagus niki generasi muda niki, tepuk tangan untuk segaguan dong. Tiang tidak nyangka merenengok jeneng tiang aduh keluar ratu kéngkén petaran ngigel, ibu ngigel sing bisa. Oh, penabuh luung-luung. Uli tuni, ping kuda pun polih wedang. Padalem tiang menika tarian akéh to. Angkal tiang bedik ngigel uning ento. Oh, padalem kenyel-kenyel. Oh, kuda kada bawa tarian ida napak pertiwi kan ping kalih unying. Oh, nggih, kanggeang gedeg-gedeg nggih. Yang penting tiang polih ngaturang ayah suksema. Nggih, raris dumun napi PA. Pelen tukang anu Pocari Sweat kan. Pregina wau polih wedang. Lakon ibu PKK dengan apa tanda ratu. Masih kéngkén nika nak pico wastane. Ah, nggih, nggih, dumun raris dumun Pocari Sweat nggih. Ah, mlebos icen pregina siki. Pang taén Pocari Sweat. Nggih. Titiang wantah Désak Rai. Ambilin minum Pocari Sweat, barengang magamel. Bedik kén, no. Nggih. Oh, makenyem lah, Dik. Ini cang ngebang tukang kendang nih, nenang. Cang makenyem, ini makenyem baru nyak bagus. Oh, yén kuning gigi dah makenyem nggih. Oh. Titiang, Pak. Wih, titiang tetekan gamelan. Eh, op, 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 ngoyong, ngoyong, ngoyong. Oh, ngoyong, ngoyong, ngoyong. Benan metod pemenek sekah merek itu gamelan. Ajak magamel melentet kéto, Bang. Nah, ada aja bedik ke tukang gentuk, nih, tukang gentuk nih. Ah, tukang cengceng. Ah, tukang ngijir. Ah, bedik kan. Ah, iya, iya, kalau magending, Dik. Oh, masa magending kan. Oh. Titiang wantah Désak Rai. Rauh titiang mariki. Dia tukang bentuk mentap nih, mentap. Edengnya jamot terus. Ini lah dah. Adi cara ondel-ondel. Kéweh, kéweh, nana kéweh, kéweh. Pang sing kéweh. Oh, bareng aja magamel. Pang sing kéweh, pang sing ruwet, bareng aja magamel. Dah kalah yus niki generasi muda nu gedé-gedé bayuné maju, semangat. Oh, bena bulan aja ke pesta seni. Mabalih. Sing ada pesta seni jani dong. Tiang ten sombong, tiang juara satu tukang kendang festival se-Bali. Ngerti? Di Bali kan kena duduk. Mulai, Pak Tut. Barong, barong, barong. Aduh, jangit, kita jadi bisa jangit. Oh, kenyal. Nah, saya ngengket. Katuluk ke cekegong ibang angsio bangkiane. Cekegong tuna-tuna bobok tengah apan kene. Nyepungkat ibanya ngajak mulih. Nggih, aduh, nggih, suksma. Polih tiang atur ngayah, polih tiang dekrak-dekrik niki. Oh, pang sing sap kén keginane raga dados sisya niki. Niki ring Gunung Mumbul kabaos titiang dados sisya. Ngiring sapamargan Ida Dayu Datu teng Déwa Ratu. Oh, lah tiang adi ija leke di Klinyar nyar. Lo Klinyar. Lo. Lo Klinyar. Ni adin tiang jelema paling males. Angkala males kéngkén dek bes biu gaé jemaah. Oh, patut jelema petani traktor papat ngelah. Ni baru. Ni pragina tukang traktor niki, niki sampun adin tiang, oh. Orang sajan papat lah traktor, batis patuh. Tiang bos selem, jadi batis sebet batang je kada puluhan lah. Halo. Lo Klinyar bangun lo. Lai. Yang. Yén cang jani pesu ada nak nonton no. Wih, barame. Oh, ida dané bakeh lo ajak ada nang ajak telung tali ada. Apa cang lak adéna pesu nak ni? Adi lak napi lak ngetua? Cang gending gending ni mara. Apa gending gending kéngkén? Ngai lang mangkok melakar keju debatnya. Apa artiné? Gigina pecok bukan munyu debatnya. Nak mula saja atau nak ngorang kenyataan nih. Ah. Cang sing munyu, bungut cang ora munyu, rai. Men sing munyu, adane men sing munyu, bungut cange. Men engken. Hah, lantang. Patuh munyu jak lantang, patuh toto. Rai. Ya. Nyi bersiap. Ing cang jelema. Ing maksud cang yén cang jani pesu nyi ba siaga. Ah, yang ba siaga lagi semeng ba siaga nyagra dadéné semeton dini manyar lo cek limpang, klimpang. Pepedikna nyap magaé traktor, ngubuh kucit, ngubuh bangkung. Oh. Ngai-ngai. Énggal sugih nggih caki niki jelema paling sugih di Keliki niki. Oh, meri siu ngubuh. Oh, bangkung 200, panak kucit pin 500. Oh, niki sugih sing kuangan tai polon. Ah, maksudnya? Loh. Ah. Bangun. Jagat lemang. Pang kéto, pang sing duken kéné do. Sesuunan nyai. Kebrasan. Magulerang. Madya rampeang. Baik. Ya, ya. Lanjut. Lanjut, lanjut. Tiga belas. Ada. Hei! Meket. Cedaning, cedaning, cedaning. Cedaning capin. Ya nyai jam aliang dini di umah anyar, man, ya yang saih, man, ya yang saih, man, ya yang saih, man, ya yang saih, man, man, man. Waduh, sing man ngalih saih buat ngajak lagi ngilon. Ya jelas sing man, apa ngeranang? Apa ngeranang? Punya apa anggo jentang, ikut baku ada sekasi. Apa artinya? Sekat gua kata-kata, gua liku, cara paksi. Sing man saih, sing man saih, sing man saih. Sing man saih. Jelas. Ini jauh nomor man saih. Di jauh. Cara bojok dekat anu, wah. Ija anu penabuhné sing maocang. Pitut sedek kan mato itu penabuh dangin-danginnya. Oh, kéngkén. Né semangat penabuhé. Kéngkén. Jani wong idih. Apa iwa? Apa né nyak ma iwa niki moto jeneng krokot dadong, orangé dadong. Cuari air, aduh. Eti anak pragina gunung, Kang Yang. Ah. Ngigel sing bisa, dadi coba tukang kendang utamané. Oh, tukang kendang. Abang merasa wis belok tiangé. Ah, ah. Yang nyebut kelima sing tawang coba bungut teh oleh nah. Oh. Dija tiang makenyem ditu keplaan. Oh. Oleh kan tiang makeplaan, keplaan langsung. Nah, adan, adan, alih, alih. Oh, asal. Wéh. Berpikir sekat gongi. Apa pikir, ah? Né demo besuara belasan ya, nah. Eh, mulang hati-hati ditu ngeplak bungut. Engkén. Tuh langsén anu baru terus langkét bungut nyenang wék nyenang. Kalau nak ulih mana dunia nak beli langsé baru kelanang. Ciri khas Calonarang. Engkén. Langsé polén. Ah, ah. Jenangnya aén. Jenang carang reng gitu. Ketuan kota. Ya, nemu jalan. Dayo maning. Wéh, baik, lah, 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 lah. Surya penang. Makelo nungging, makelo. Kurang mantep, kurang mantep. Ulang, ulang, bén pok ulang. Tuh, cang ulang, oh. Adi ya. Ai, ah. Nyén ora béncong cang apa nyi? Iwa koné béncong. Kuala kéné bedemen ati mayak ngayah mai ka uma anyar. Éngkén, éngkén, apang nak aja. Cang olih kalang nika lutu boyong uyang nah saé. Oh. Rapuh lantang kalang ni cang orin nyi kemong icang ditu kan nyuduh kuang tongos. Ni belum siap no. Siap, éngkén. Benyap, benyap bawa bola bang wa orin bawa bola dini. Kuala demené ngayah mai kéngkén. Kéngkén, kéngkén demen nak. Déwa Ratu Rai bobekin ni jagremé. Ah? Ngalih pragina ngigel nyinah ngayah jeg tanggal 12 sing ora dini di uma anyar ngeklek ka bénjang sidem cang laib. Oh. Melang lah dingeh satu anak dan malu. Udah melaib ka bénjang sidem, bénjang sidem nak benyinap nak eh. Cang puan mentak bénjang sidem liu nang adak-adak itu sebekat bénjang kayo ditu. Baby nak nyinap wo. Cang sing nawang sing malewat. Oh. Begitu cang bokat di bénjang sidem telepon cang jagrem dong bo dini sewarak nih. Oh, kéto. Dong dini lah nang ngigel di uma anyar Déwa Ratu Rai ngalih uma anyar bang telung cang matakon. Kéngkén awak idup di Bali uma anyar sing tawang paap lagut ka dikeliki. Cang api ulik liki peteman gaé cang dini apa leklek cang mai. Oh, sing taén mandaktor dini. Sing taén nak bener abon aturan dini. Jani nak promosiang ibu, apa tuh ngelah traktor jemah papat kan ijek apa? Kelengon ketegak jemah terus. Ijo no ni traktor tuh papat no. Sing nu papat. 4 bulan jani adep tuh nak dua. Adi ya. Uwuk dong tuh gaya nih. Oh, nggih, menyang bungkun sira madué carik niki rarah cepos nggih pang laku traktor yo. Niki traktorné spesial yén mati traktorné bungut ngon lumih. Bungut ngon lumih. Mana? Ya, nya liu ni dadak nyén ka uluk-uluk nyi bojog. Ida dané sareng sami mungkin niki ten asing kén jeneng yo é. Bas beki yén panitia ngalih pragina nak ngudiang nak ngalih pragina cangak. Bungut nyi landang, kulit nyi selem, beratu batis nyi bin. Batis nyi kan bébé mérak né. Batis bébé kéngkén. Bla bla. Néké bla bla. Menika ada. Sing belah ni. Éngkén. Cuma rengah tenggen, Dik. Belah-belah. Bendang kan niki désa lain niki lewat niki ka uma anyar tiang ida tulung jak pengan long baton sadon tebih. Oh, dan niki jema paling brengsek. Ulu-ulu cak jakrem. Adi ya. Ngiga jep nah tanggal 12 désa lain nyén. Nak uli Kendra Ketut Sudirgayasa. Uling pidan sehadan ah. Paling cang matakon, nécén madan Sudirgayasa. Eh, melang balik. Lu cang matakon ke guminya. Joh, Dek, miki kata kebat-kebat nyenyah jak bungut lo. Joh, Dek, joh. Joh, sing omang nih. Oh, si lur kan. Dong cang matakon ke guminya éngkén. Éngkén, éngkén. Dagang ke jukut takon cang, Bu. Dija nika umahné Sudirgayasa, Bu. Adan KTP yang tuh. Nyén madan kéto. Bin cang matakon dajanan dagang es takon cang. Pak, Pak, dija umahné Ketut Sudirgayasa, Pak. Nyén madan kéto. Menat dua. Ah, monto ké cang manjawab, Bang. Ih, untung cang inget. Éngkén, éngkén. Ané ngigal-ngigal désa lain nika napi? Oh, I Losog. Dong nyi madan I Losog di umahné Sudirgayasa. Tuh nas adan KTP, tuh di Losog nak nek iri ke tiang adan kita. Éngkén. Oh, losok adan kerén tiang nika sampun orang atu maro. Selikur yasa. Nggih. Oh, nyén uli pidan désa rai tumbuh kumis. Sing makuris nyiken ngigal. Niki kumis sing tiang, sing kumis sing tiang aluh benah nih apa tuh? Kumis sing. Hah? Mesaé. Man. Sing. Apa ora? Saat jaga cerita. Iya. Kuala demené ngayah mai kéngkén. Ékén, ékén apa? Dong penyapa rai. Ékén. Cuman dini di umah anyar pico cang demen. Pico sebet pico demen karena memah gua PKK ngabang tu pico. Kopi bermerek. Bermerek kéngkén. ABC. ABC kena ABC bungut. ABC. Kuala pico nasi cang demen. Ékén demené. Cuniang cang nunas di jaba nasi tamas benam dina selayah basang cabino. Ati kéto, awak tamas lah, tamas tu sing layah. Balian bantal lagi nasi. Hah? Mau mungut tidur ngamah boyo. Oké. Né mara pico ini di umah anyar. Oké. Nah ya jani dia benungkus sedon panak cang ya doyong cang rumah jago di kulkas cang rosok. Kuala nak nasi biro, kata nadi ni mana nasi biro demen nak nawangi biro. Biro napa biro? Nasi. Nasi. Biro. Biro. Ya nasi biro lah. Oh, benyang-benyang bubuh nak lagi. Oh. Kuala gigin cak bolongong, mak nasi katos terpaksa ngelak kadin lek batacang ngelak nasi. Kuyan sing ngamah basang layah. Mara teko jam 7, 5, jam 8 bawa mulai. Buka cang nasi kuning. Lén misi kacang matah. Begitu kacang gedé matah. Bas setengah matah. Misi gerang teh pun meneng orang ngalas minggir. Pokoknya kompeng bang aja dini angon cang ngilak dah. Dini angon ngilak sebuat pegat kencang. Oh. Kuala bantalé. Bantalé kéngkén. Dini bantalé sing ketan lakarné. Apa lakarné sing ketan? Karet. Benang ben gedé-gedé bantal lén nyangket. Jemak si Dori semat di sia katih. Kuala ben dini jak mudah gula rai. Gula mudah. Dini pasti mudah gula Bali ya. Ati kéto. Muka jaga kukus dia nang unti. Oh. Jak apa teng godoh anu apa dado kumpul-kumpul wujud lu tuh. Kuala suksema cang indik pico. Yani ugas tanggal sia cang ayah niki di Jimbar ajak lemo niki boh. Salin nak mangi deh kopi nak nakon sing ada tiang. Tuh ya kan tiang manunas wédang tiang ampun manunas, nasi tiang ampun manunas, jaja tiang ampun manunas. Suksema ben banget. Ben mani-mani benjang, ben mani-mani yang kal ngigal mai bubuh tunas ni bo. Cang bo ngusul malah. Daja nasi katos. Daja bubuh, bubuh sumsum pakpak lu sing nyak dedak. Apa maksudnya? Gigi palas kan itu. Mang gigi ini sing palas, ya nara gigi ini kan ingang. Aja sanjenang bungut nyen mone dini demen ati ngayah di wanyar, cang bo ben manodar. Ben manodar. Karyang ben 6 bulane karya di dalam cang ngayah malih nggih kata cang. Ah, sanggup pang nggih, nggih dadi napi tiang, dadi bae bangkai gitu kan. Oh, baturah kéné jenang bimang ngandong bedek, pasti pun dadi bangki-bangki ya murin. Ngandong bedek dijo ni kadena beragina ngajak cang. Hah? Angkanya cerok tengah sio sing manunas apa nyak agen sekan gongi. Maro ke di jabo tiang metakon ke pecalang. Engkén petakon. Kira pecalang tiang dijo parkir. Delok ni, delok ni, delok ni, delok ni. Untung katung cak tepuk. Oh. Yang sing katung tepuk sing baca masuk. Adi kéto. Oh, bapak pergi nong Pak ketatang. Oh. Yang sing orang ibu masuk sing bangoh. Oh, ben mani. Yang orang ibu pergi nong jenang sing mengizinkan. Oh. Ben mani kayaknya ibu tulis di gandong di tangkah. Engkén. Pragina. Oh, bejenang sing mijen pragina tulis sang anu. Nak mara cang bebesan ngo. Bebesan kéngkén. Do nagih tari dong-dong nah. Nak alit-alit té néné nak sing malatian. Da macem-macem da dong nyan gén alit-alit ini umahnya. Engkén. Udang tarian gelah néné nah. Kuda mara sing dingeh. Hah? Mara sing dingeh. Kuda. Tarian si malu tuh tarian apa tuh tonton atau saling tarian Panca Brahma. Tuh ece tuh kecil tuh apa tarian apa ketagi? Jani tuh nak gitu carane kita tarian. Engkén. Ida dané sekan gong bang nyusuai jenengin kita jeneng iwa ngambil apa iwa cocok nah. Beno iwa iwa. Ya nagih oleh jeneng senyak. Nah, nah anggap ke di bona jegeg nah. Bang, bang, igalang nak demen ati. Iken. Korong landung. Aduh. Tidak kesewa. Terus kari TK gue seneng ibin marah tuh. Oh, bener tuh. Bener mulu. Adot, keluar adot. Main, main tuh, Bang Ibin. Adot lucu. Eken, eken. Bin. Bin, Bo. Hah? Ah, Bin, Bo. Bin, Bo. Ada bisa, ada bisa. Pété nang noné. Udah aja maju, Bro. Garangan ke situ. Ayo. Lah, ketuanya. Ayo. Bangun, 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 bangun. Kan baurin dan ngekeh. Oh, tukang unying bak misi. Aduh. Ngekeh, ngekeh. Kadang masuk ke bina. Ngekeh nih. Maju-maju ini kan. Ada lagi. Engkén? Udah kuning, Pak Junadi. Apa kuning? Nah, nah. Oh, nah, mau, ada lah. Engkén? Nang, nang, ketulung, nang, nang. Engkén né bedik? Tulung aja, siapa? Tulung kudiang apa ya, ke tengah? Sih. Man? Tulung aja, siapa? Tulung kudiang. Tuh, nasi, nasi bentar, Mas, mau. Layah basang baroh né. Betul beduang tamas ke tamas né telah benar tuh ben lagi benar tamas. Oh. Nah, saya dia ya, dia putus. Ben, ben, ben. Agat sing pegat angkiané nénénan. Ibi nak bekumat né ku gelap. Iya, apa namanya? Suksma. Nggih, benjangan malih. Ah. Mudah-mudahan pang hidup manih. Oh. Ada gunung muka Aqua kan sing bisa keluar. Iga di goményi cak colonet tangi cang. Colonet apa? Tuh tulisnya colonet tuh. Kulan nak gantung colonet. Kulan, kulan. Kulan. Nah, colonet coba cang. Colonet. Lemah gunung colonet. COLENT, colonet. Culan ada. Ah. Nah, padang bungut tuh béné. Nah, di anyut. Nah, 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 betul nak kena dah duduk kita pungkat berarti ininya nah. Oh, kawak kan ada dini tadi. Patut nih. Oh. Udah ngawak-ngawak. Ini ke Bang Carikan. Oh. Kéngkén jak mabuk atuh nih. Kéngkén udah mabuk ibi lah ada minum, jadi mabuk senang serené. Terpengaruh nyekin semangat muda. Saya ingat tang lagi bang rosok. Oh, bungut belum benang ben ngekeh ben misi. Iya, trinyar. Iya, kang ojang nyawangan. Men apa, apa, apa nih ada katuturan ilu trinyar. Lautan, lautan lo. Aduh, kilo rono jane. Tiang suba sayaga, suba sayaga, menapa kabaosan, lautang-lautang. Lintang suka ngamong bajang nyawaan. Keliwat demen atin dohe, taler tiang, adone raga dini nu bajang-bajang, tentang dari sisi. Mamaku ngaul ring ida. Nake lingsing. Memanjang mamekelo ring langit. Lintang pradnyan, lintang riring awi. Indik kawéntenan Ida, Dayu Niang Datu, suba kelopah indik papradnyanan Ida. Atau dini tata nyén sing nawang. Asing tuduh, asing kamargiang, sisya hadung, sami maring anuting Ida. Kéto tegesé. Mula saja buat apa raos mbok iluh. Maka sami sisya téh adin-adin makejang-makejang. Apa sakadi titah Ida Dayu Niang ja pasti kubur. Ini mara lantasan tiang iluh rungu. Inget kén busaman Ida. Klinyar, klinyol, dina pun manis semangan tangkil sangin cening ajak gaduh. Ah, terus saja busaman Ida. Buaning ada né sanget-sanget lak keraos samira. Kapinangan cening, ibu kapinangan cening, kéto roh nak lingsir. Tuah ingetang do, jani. Né katungkul magrada-grudug macana né kelanti dina suba galah katawuh. Pang sing kasép tangkil lautang-lautang majalan. Ya, nak kéto jalan jolo dada bang angon. Lautang-lautang majalan-majalan lo. Ya, majoglang es ida manangkilang. Ini si pokat diamen kedong. Aliang-aliang awak tongos. Nah, digati, digati lo.